Ce qui est fascinant avec ces images, quand on les voit pour la première fois, quand on n'est pas spécialiste, euh, qu'elles soient sur du verre, qu'elles soient sur du papier, qu'elles soient avec des lignes rouges ou bleues, c'est elles sont opaques. On ne sait pas ce que c'est. On sait pas que c'est un séisme. Ça pourrait être un électroencéphalogramme, ça pourrait être un gribouillage. Et ces images, à travers les décennies, lorsqu'on les retrouve, qu'on les dépoussière, elles nous posent la question du regard qui est porté sur elles. Comment est-ce qu'on acquiert un regard expert pour pouvoir parler de tremblements de terre à partir de ces lignes? Et je pense que un des aspects extrêmement intéressants et mystérieux, c'est de partir de ces images-là, de ces graphes-là, de ces inscriptions, pour essayer de comprendre ce que c'est que la sismologie.